Seo coppla versa is dáin a scríú Antoin ó Dhocartaigh. Bus a lan crutch Antoin a bhóg se hénagus a heile go fáil cara etir chónaí se fan na mianta bhí se na phríomhaide scoil bhhail na bóir dús agus sin scoil bhíndara. Bhí Antoin anta gríomha in athbheochan na Gaeilge agus siomaí dáin agus písa prós na phalaíochta scríobh se ina am. Fásta bhí bont mhóraige le calaiste ola nar a bunaíú calaiste ola ar dús. Fuair Antoin buas níideach trachadó a adsa bhí se ar ná cara bhí se na chónaí san áit bhfuil Tasty Max inniu. Seo dáin tá go le leo díra coppla versa dom cara fír. Is siomaí seod sa dóna tá álín dúchar íhín bre a níl sa crinne seod go déir chu luchar díl le cara fír. Is maithe ní mór hebras ór, is mai na nithe muoin is dór, a barlam féin na sparan lán, éon cara dílis fír ahhain. Ar insa tíl níl sebras buan, gus rihan muoin mór amsir uain. A míon más na níní lá, ach mar an cardis fír go jó. Tá cardia brega is an rá le fáil agan go réig a lá. Có fada is táimid láidir sláán, có fada is tá ar bócaí lán.